Horas madihita amanginang doh sude dongan sapartangyangan nahina holongan di bagasan guarni Tuhan Yesus. Salam. Barita nauli dihita di acara pertangyangan di mana tersurat di buku Psalmen 120 onom ayat sada rodi ayat onom ujahama dihita ganup. Tangiang mangido haluaon situtu sian habuangan. Ede hananakok dinamulak tinogihon ni Jehovah akan terbuang sian sion doson halak namarnipido hita gok parekelon ma ujui pamangata jala marulopolop dilata martaringot mat ujui di tonga-tongan ya kapar begu godang ma nabinahen ni Jehovah tunasida. Godang matongon nabinahin ni Jehovah tu hita, jadi marhilasi rohama hita. Sa ito gihon mamulag ali Jehovah akan terbuang sian hami, songon akka sungai ditano tukan dang sina. Akan na marilu-ilu lau manabur, marulupulok dosugot laho manggotil. Mardalani pe ibana huhut tangis pausung-usung boni si sabur honoton rodo ibana sogot marulupolop mangusung akka tibalanna ima na tersurat di Bibil tai jala ima nagabe barita nauli di acara pertangyangata di Tikion dihamu akadamang dok dainang doh sude dongan sapartangyangan nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus. Molo sahat hita tubuku Psalmen songon ulini goar Psalmenima daina molo tajaha tapahusor-husor jala taulahon di bagasan ngoluta. Halak namar Psalmen ido halak namarede. Napasahaton ede puji-pujianna dohot hamoleteni rohana tutu hatta pardenggan basai. Halak namar Psalmen ido halak namar panidangion orang-orang yang menyaksikan kasih Tuhan dalam hidupnya. Ido nagabe dibaritahon di buku Psalmeni aka panidangion na porsea taringot tu paso-paso taringot tu pangurubion dohot alus ni akka pangiduan na dilehon Tuhani tu akka na porsea. Parpasalmen ikon halak na martangiang. Ido turpukta sadarion. Tangiang. Mangido haluaon situtu sian habuangan. Tihita manginang dongan sapartangiangan. Acit situtudo na terbuang. Songon bangso Israel, bangso na dipasu-pasu, na nimiahan, na diramoti Tuhani, na dilehon susu do situat di loba, ngolu na dumenggan, alay gabe bangso na terbuang manasida, ala daw nasida siang Tuhani, ala dang diulahon nasida hatani Tuhani, gabe di patubu-tubu nasida akan namasa di ngoluna akhir nagabe terbuang ma nasida terbuang ma bangsoi 70 tahun tu Babel ngaboy tabayak ko na manginang 70 tahun maceliling situtudo 70 tahun alay molo asin rohani Tuhani dakya songoni leleng na 70 tahun ibaru doyo asin rohani Tuhani ganok ari ido tangiang ni parpasalmen mangido haluaon situtu sian habuangan di kondisi ni habuangan ni gabe Roma barita nauli tu bangsoi na ikon mula nasida tinogihon ni Jehovah akan na terbuang sian sion doson halak
na marnipido hita. Tai dehodo nipido sukunokta. Buasa songon doson halak na marnipi amanginang. Alang didodoni ngolu na susah dihabuangani. Gabirang dibotong nasida adigan nasida kon mulak. Tutudo manang sotutu jaji ni Tuhani ikon ditogihon nasida sian habuangani. Alai molo jaji ni Tuhani tutu si tutu dobi. Jaji ni hita jolmado olo meret-meret olo meoleol gabe sototu aka perjanjian ni hajol maon. Alai molo jaji nasian Tuhani hot doi di bagasan sini rohana. Jadi songon halak na marnipido nasida dinaro barita nauli na ikon ditogihon Jahoba nasida mula sian habuangan. Wado kondisi ni halak na mula sian habuangan didokma di ayat 2 gok parekelon ma ucui pamangata jala marulupuluk dilata martaringot ma ujui di tonga-tonga ni akka parbegu gudang ma nabinahin di Jahoba tu nasida. Jadi molo nung ngamulak sian habuangan ikon gokdo parekelon pamangata ikon marulupuluk do dilata jala ikon tataringot do tu akka bangso parbegu ay gudang matongon nang binahin ni Jahoba tu nasida. Hita pe amanginang molo nung ngamula kita sian kondisi ning oluta songon natarbuangi ikon mekel do hita ikon las do rohata jala ikon marulupuluk do tobita buisa jodoh hita merasa terbuang sian keluarga akan nama ramarangi berhasil ape hita dang berhasil imana gabi di do halak batang au do lapungna ape sasitong na molo dituhatai dang adong lapungna uli jalading gado sude songon hita natoras na mangido pasu-pasu yanakon hagabeon si basa-basa nasian Tuhani dilehon anak puji Tuhan dilehon boru puji Tuhan dang adong natapangido sian Tuhani ikon gabe lapungna ibana molo nadenggan nasian Tuhani tajalo ta hamolatehon ma di bagasan ngoluta pasti do akan nadenggan na dilehon Tuhani dihita alai merasa mahita ala jot adong perbandingan di bagasan ngoluta on adong na berhasil didok ma selamat sukses bahkan didok selamat bahagia atas keberhasilan nam dicapai alai adong do naso berhasil gabe Roma apul-apul sabarda alai Roma habata kotai talusi madi rohatta sabariba alai acik do roha. Jadi dia akan merasa terbuang nunga roto hatai manogiho kita sian habuangani nang pedidok doson halak na marnipido hita ikon mulai ma mekel hita manginang ikon mulai ma marulupulup todita kon mulai ma marlasiroha ma hita songon lasiroha na dilehon Tuhani ganup ari tu akka na hina holongan rohana gabe di pasahat mabarita tu akan na humaliang godang matongon na binahin ni Jahoba tu hita jadi marhilasi roha mahita jadi kon marlasi roha mahita ala naung godang na binahin ni Tuhani di bagasan ngoluta ido hape akan na dimahin Tuhani di bagasan ngoluta tanik mati ma tahamolatehon ma taetong ma paso-paso ni Tuhan ido edena berkat Tuhan mari hitunglah kau akan kagum oleh berkat itu sendiri iman nagidok nadiguari songon halak na marnipido hita amang inang di bagasan ngoluta
Jadilah semarohata ala ditugihon Tuhani hita sian habuangan. Jadi unang biadong na merasa terbuang karena Tuhan sudah membuka waktu, kesempatan alai ikon olo mahita ditugihon Tuhani. Ido halak na ditugihon sian habuangan nguluna penuh kesempatan dambe kesempitan. Jojo dong ulu tau na manginang kesempitan. Maol marhosa sipata hosa-hosa paima tos muse hosata. Gabe di dogma di hatani Tuhani saito gihon mamula ale Jehovah akan na terbuang sian hami songon akka sungai di tano tukan dasina. Jadi malum hita manginang sian parsahiton songon halak na terbuang kita di parsahiton ni dang boy dikunjungi Allah ikon di isolasi. Dang adong na boy ro di kondisi habuangan ni. Alai malum do hita di bait Tuhani. Mula kita sian rumah sakit. Jala boy hita mo sehat, panjang umur, dohonom ma selamat melanjutkan kehidupan sebagai berkat Tuhan dalam hidup kita. Di korbar hodong ngulut tahun songon perjuangan ni halak partani na di huta akan na mariulilu lau manabur marulupuluk dosogot laho manggotil. Mari amanginang, silakan kita mulai menabur. Ai holan halak na manabur do ido halak na marulupuluk sogot laho manggotil hasil na disaburhon. Tasaburhon ma akan adenggan. Asa marulupulup hita adua cogot laho manggotil di bagasan hadengganon. Dada holak kita ale dohok doa kapoparatai oro di sudut patuluhon oro di sudut paupaton molo di pasu-pasu Tuhan dong ngoluta sogot akapoparatai gotilon na dong akan adenggan dohok naoli di bagasan. Unang gabi songon na pesimis hita di ngulu. Unang gabi susah hita. Unang gabi tado marisuang do akan adenggan na hubay tu keluarga aledang dihargayao. Marisuang do na hubay na kanadenggan nauli di tonga-tonga ni huria aledang diparsangapi yao. Dang ala ni dari parsangapi hita. Akan adenggan nauli na tabahan di keluarga ta. Di huria nang di tonga-tonga ni akaparsaurata. Itu semua ala ni Tuhan Yesus. Allah haburjon ni Tuhatai naung makaholongi hita, naung humokop hita, naung paluaw kita sian dosa hamatian do si polisi. Ido hapeng ngulut taon wae ngamanginang do dongan sa pertaniangan adalah hidup yang terberkati. Jala boy mahita bersemangat, boy musihita margogo di aka pulau tai. Ganup na manabur, idon na makirim, na marulupulup, hadua sugut laho mangkotil. Parpudima, di buku Pesalmen 120 nomon, di gohima akal lasiroha di ayat onom, mardalan-dalan pe ibana hutangis pausung-usung boni, si sabur honoton, rodo ibana sugut, marulupulup mangusung akah tibalanna. Jangan sedih kalau harus menangis. Tidak apa-apa amanginang. Godang donatoras namanete iluna. Tiki di bege ibana berhasil anakna. Berhasil buruna jala di wisuda. Las maroha disi. Mauloboy anak kotai di wisuda. Gabe sarjana. Kita adalah orang tua yang berhasil mengantarkan generasinya satu cita-cita nasida. Tatangnya koma asa tor dapat karya nasida. Asa tor romu se sirokap ni todina. Asa go mamuse lasi rohata. Nadi go marhon di sini nang pemardalan-dalan ibana hutangis pausung-usung boni si saburhonna. Alai sogot haduhan marulupuluk domuse mangusung apka di balanna. Kita selalu berharap kepada Tuhan.
dan harapan kepada Tuhan tidak pernah sia-sia. Atau ngamanginang do sudedongan sa pertanyaan. Ikon hok dotan yang tai. Ikon tahaburju hok dotan yang tai. Asam marhiteido. Dina so panagaman di alusi Tuhani tang yang ta. Jala di pasu-pasu hodutang. Tuhatama mamasu-masu hita saluhutna keluarga dongan parhalado nama kobasi nang nama kasuton pertanyaan. Tuhan memberkati. Amin.